yacu turaguhaye icubahiro ku ijoro ryiza waduhaye, ijoro ryo kuba ku birenge vyawe. Haleluya. N'ivy'igiciro twagira umugisha wo kurara imbere yawe Mana. Iri joro ni ijoro rizibukwa. Iri joro rizibukwa. Iri joro rizibukwa Mana. Haleluya. Twaje kubwira utazawibagira. Twebwe turashobora kuzovyibagirwa. Twebwe turashobora kuba kuzovuga yuko tutigeze, ariko turagushimiye. Twaje kurara ku mwami w'abami. Oh haleluya. Mana ndibutse isezerano rivuga ngo ariko njewe kwegera Imana nivyo vyambere amahirwe. Turagushimiye Mana ko amahirwe yacu ari kurara ku birenge vyawe. Turagushimiye ko amahirwe yacu ari kurara kuri maso mwami. Oh haleluya. Hari igihe mwami, hari igihe muri twebwe bamwe baraye ahandi, baraye mu bindi, baraye oh haleluya. Ariko iri joro ni ijoro ridasanzwe, ijoro rizibukwa imbere y'Imana. Haleluya. Ariko njewe kwegera Imana nivyo vyambereye amahirwe. Ni wowe mahirwe yacu, ni wowe shimwe ryacu, ni wowe ndirimbo yacu, ni wowe vyirato vyacu, ni wewe. Yesaya yaravuze ngo niwe wuzurema ishimwe. Mana ndasengeye umuntu wese waje muri ino joro ngo umuremere ishimwe. Mwami mshingiye ku ijambo ryawe ndatuye ngo umuntu waraye muri ino joro umuremere ishimwe. Haleluya. Hari umuntu waje akeneye ishimwe Mana, kandi ni wowe soko y'amashimwe, ni wewe iyo mashimwe yacu akomokaho, ni wowe amashimwe yacu akomokaho Mana, ni wowe amashimwe yacu Fatira ukwegere mu kiganza, fatira ukwegere mu kiganza. Mwatura ishimwe Imana imuremere ishimwe muri kino gitondo. Mwatura ishimwe Imana imuremere ishimwe. Fatira uwo muntu mu kiganza atura ngo Imana imuremere ishimwe. Ico kiganza cyawe ni kiganza kirimo amahirwe. Ico kiganza cyawe kirimo amahirwe. Atura amahirwe ku buzima bwiwe. Oh haleluya. Mana muremere ishimwe. Remere ishimwe umuvandimwe. Kubera kino kiguzi yatanze cyo kuza kurara imbere yawe. Muremere ishimwe Mana. Remere ishimwe oh haleluya. Remere ishimwe imiryango yacu. Remere ishimwe turakeneye indirimbo nsha mwami. Turakeneye indirimbo nsha. Turakeneye indirimbo nsha mwami. Oh glory. Turakeneye indirimbo nsha. Turakeneye kuririmba ishimwe ryawe Mana. Ishimwe nyuzuye umutima. Yesu warakoze. Bana, imitima yacu nuyuzuza ishimwe, imitima yacu nuyuzuza indirimbo, imitima yacu nuyuzuza impundu, imitima yacu abakwiteze ndawuzomaramara. Abakwiteze Dawudi yaravuze ngo imigunda y'intambwe irashobora kuburanirwa no gusonza, ariko abiteze umwami wabo, ariko abiteze mwami. Twaje dukwiteze, ariko abiteze umwami wabo. Glory, glory, harebonde la abiteze umwami wa turakwiteze rino joro mwami, abiteze umwami wabo. Dawudi yaravuze ngo umutima wanje uramwiteze, kandi ijambo ryawe ryo nizigiye. Ndizigiye ijambo rivuga ngo ivyiza n'imbabazi bizonyomaho. Ndizigiye ijambo rivuga ngo ubasha kudukorera ibirengeye cyane ivyo dusaba n'ivyo twiyumvira. Ndizigiye ijambo rivuga ngo ni wowe uzurema ishimwe. Ndizigiye ijambo rivuga ngo oh la bonde la glory. Ndizigiye ijambo rivuga ngo mwami kandi yasize indirimbo nsha mu kanwa kaje. Niryo shimwe ry'Imana yacu. Benshi bazobiraba batinya bizigira umwami. Turemera ishimwe Mana. Iyi zaburi igomba kwambara umubiri uyu munsi. Turakeneye ko amajambo yambara umubiri mwami. Iri jambo ryambara umubiri ku buzima bwacu, ku buzima bw'imiryango yacu. Kandi yashize indirimbo nsha mu kanwa kanje. Niryo shimwe ry'Imana yacu. Glory. Turakwiteze Mana. Oh. Hallelujah. Turagukomeye amashi mukunzi wacu. Oh. Mwitega indirimbo sha. Uwo twaje gutaramira ni wazarema indirimbo. Yesaya yaravuze ngo nije uzurema ishimwe. Nije muremye ibishimwe. Yaravuze ngo twari tumeze nk'abariko bararota. Ico gihe akanwa kacu ikozuza indirimbo n'amashimwe. Turavuga ngo ni koko uhoraho adukoreye ibikomeye. Natwe turanezerewe. Ndakwifuriza kunezerwa. Wawundi uzurema indirimbo niwe twaje kurarira hano. Nta muntu hano, hari umuntu twaje gusenga hano. Oya, twahurijwe n'ukintu kimwe. Bibiliya iravuga ngo babiri cyangwa batatu nibahuriza inama ku kintu kimwe, naje dimijuru nzogira gute? Nzogikora. Witega intahe uyu munsi wa none. Hallelujah. Bavandimwe witega intahe uyu munsi wa none. Glory. Hallelujah. Oh, Mana yacu. Mana bahezagire.
nje mva mu kindi gikorane tiyagira umuntu uzocegwa gutya nk'aya masanazi ngo n'abarongozi baracerewe uzocegwa ubwawe nje mvuye kuvuga ubutumwa ndababwiye rero ngiye kubigisha umwanya muto cyane mvuye kuvuga ahantu narindi bavande maze iminsi ndiko ndabigisha kuva kuwa kabiri ijambo rivuga kugira gute kubaka ubusabane kubaka ubushuti n'umwambi bavandimwe uyu munsi Imana yanganirije neza irambira Patri urakeneye ko ba Efeso 3:20 biva mu mutwe rikambara umubiri niko Bibiliya yambwiye niko naganirijwe n'umunsi kurumva ira urazi ko uzingo nibo uzawerekwa wenyine naje nereswe naje erega no kuzamwiyerekwa mwenyine apana gutegereza ngo abandi bantu Imana yanganirije irambwira ngo urakeneye ko rino jambo riva mu apana kurifata mu mutwe abakizwa benshi bararizi ngo ibasha kudukora ibirengezo ari umutarizi ngaha abantu bose bararizi ku mutwe yambwiye ngo urakeneye ko rino jambo riva mu mpapuro rikambara umubiri ndavuga ngo yego uba ku bushuti nanje niko yambwiye uba ku bushuti nanje nzogukorera ibyo utaranatekereza ibyo utaraniyumvira kuko nishuze ubirema semeni amen wewe gwanira ubushuti bwanje nawe jewe nawe tugirane ubushuti semeni amen nzogukorera ibyo utaranatekereza nizi bizikora haleluya irambwira ngo reka ndaguha amasiranse kwanza uzabaho ufite amahoro haleluya amahoro nahawe na Yesu ndayazigabye mu mutima nzohabwa amahoro murazi yuko umuntu wibasa ubusabane n'Imana asa neza uri nimba udakeneye gufutana bakabusabana n'Imana ko murabyumva neza kandi nimba ukeneye kwisiga amavuta ntafate ngaho reka uzabyirabira uzisiga byangu uhinduruza amapudure nushaka uzogira ariya yo muri nani mu hehe hariya mu Faransa cyangwa mu Butaliyano hari igihe bidafata ariko iyo wikonekse n'umwami haleluya agira yiwe amavuta baza bakubaza ngo ese uza wisiga yahe ni gusa neza ni uzutuma dusa neza ni uzutuma dusa neza iyo turi inshuti ndamukiriza kwegereye guba ku bushuti n'umwami hari umurongo twasanye kuwa kane banza soma Yohana ubutumwa bwiza bwa Yohana soma ubutumwa bwiza bwa Yohana mvuga iryo jambo ndengana nimaramba bwire glory mutima wacu nezerewe Imana kandi pastor munaga nkuba biheje kwivuga Imana yaragize neza kumpa imodoka mw'abantu aha mvuye kumutakura kure iyo haja mu Kinyankonge niyo nariti iyo ndagira imodoka zane kuja mu Kinyankonge ba nkava ari umuntu waduhagarite ngo yasaba rifitiye uyu muntu wasaba rifitiye yo bari umusuma yo bari saa 8 zibura ngo rifiti nawe sinzi twamutu saa 8 kura saba rifitiye kuko ukabye nguko havuga gutema soma umurongo ubutumwa bwiza bwa Yohana ibice 15 umurongo wa 15 ndashaka umurongo ma sinkibita abashumba kuko umushumba atamenya icyo shebuja akora ariko mweho nabise abakunzi kuko ibyo numvanye data byose nabibamenyesheje uriya mukobwa uvuye mu Rwanda cyane utaye gusinzira gutyo mundavuga cyagiye cyakera kandi yagiye n'indege ntiyadushinga indare ko yagiye n'indege bama muri hindege none reka gusinzira nimba ukeneye kuronka iyindi ndege kuja hariya bamaso no ugasinzira nta lift uzumva sinkibita abashumba sinkibita abagurano sinkibita ayo mazina yose mwebwe nabisindi haleluya kuko ibyo data namwumvanye byose nayibamenyesheje mwebwe ntabwo mukira abashumba muri abana muri abakunzi semeni amen benera turabana bibwa mureke twubaka ubushuti n'umwami wacu oh haleluya ibintu byose byatumye utikonekta n'umwami icyo kintu cyo niwo mwanzi wawe
umwansi wawe si umurozi wiriya mu gatumbi wanyu iriya mu mwongo wiriya mu mugamba. Umwansi wawe ni ico kintu cyakubujije kwikonekta n'Imana, ico kintu cyakumaze inyota yo gusenga kikagundisha Facebook na TikTok. Uwo niwo muzimu wawe. Nta wundi. Haleluya. Kandi no muzimu tugomba kuhambara ino joro. Ugomba kuzubyukana. Dawudi yaravuze naranezerewe. Dawudi yaravuze ngo mwami ngumuse kutaratambika. Ngumuse mawi banzure kidari. Mwumvirize ijambo ry'Imana. Nimba ukeneye gucuranga isi kamenya ko iwanyu havutse umuntu ikonegite. Nimba ukeneye nawe kumenya gusa hano muri Kanumeri no muri Gerizo gusa. Gumugere. Tugomba gukora ikintu isi ikamenya ko ba mama babyaye. Ko murabyumva? Apana ibintu byahariya gusa muri rirare ngo niho bakuzi mu masanganzira kajya kantu uri mu maki. Ugasanga ngo urumva ngo je ngo bantuza urabana twiganye ngo umwana twiganye wa mbere ngo batwiganye ngo barasubiye ruguru ngo baririya nabo muziranye gusa wewe. Iyo ubasa ubushuti n'umwami uyu aza gukonekta naba haleluya. Ta gukonekta n'abantu agukonekta n'amahanga. Amahanga akamenya makuru. Haleluya. Isi kamenya yuko we uriho. Amen. Isi kamenya Imana ikavuga ngo uyu muntu namuhaye ingabire. Iyi ngabire yanje kirazana benshi kuri Kristo. Iyi ngabire yamuhaye. Haleluya. Bavandimwe mureke twikonekte n'umwami wacu. Ivyo yaduhaye tubiha abandi. Abandi bagira umugisha ku bwacu. Abandi nuzozugera ahantu banezerwa ku bwawe. Bavuge ngo ivageza hano hantu. Uvuge ngo umutima wacu uranezerewe kuko kubonye. Haleluya. Sinkibita abashumba. Ntabwo turi abashumba twebwe. Ntabwo turi abagurano. Turiki turi abakunzi. Umukunzi wawe uzumugira uzumuramutsa, uzumugenderanira, muzamuvugana, muzamutelefonana, uzumusura. Wovuga ngo umuntu uri umukunzi we mutavugana, mutamuge ukavuga ngo umukunzi wo nguwo. Nimba bono ubukunzi bwo mwisi tubuvomera. Kubera iki ubwo mwishu uriya mukunzi wacu we atubura? Dusome mu gitabo cya Mose. Somera igitabo cya Mose ima. Amos. Mwatangiye ngo he? Amos gatatu umurongo w'indi. Iyo ntimeze nk'abantu. Ntabwo gishobora kuvuga ibyitakora. Nikangwa n'amacu cyangwa imiyeto. Itaraye na ushobora kuhita imbere. Twageze muri Amos. Twageze. Gatatu umurongo w'indi avuga gutemana. Erega umwami uhoraho ntazogira icyo akora atabanje kwibira akabanga abasabyi biwe. Abasabyi bana avugisha. Erega umwami wacu inshuti yiwe nta kizokora itibiye akabanga. Urifuza ko umwami akwibira akabanga kuby'abana bawe, kubya generation yabo? It's communicate n'umwami bishutiye kubw'akazoza kawe. Mureke bakarorero kamwe bene uno munsi natangaye. Muzi ko Imana yabwiye Nowa ibizoba imyaka 120 imbere. Murakumvishije? Imyaka 120 imbere. Ariko Nowa we uhoragira gute? Aramushima abwira Nowa va abo bana nabageza. Ariko wowe ndagushima, genda wubaka ubwato n'ubwato, wubaka ubwato nzoza mu bwazo. Kandi bari abantu babwira ngo arababwira bose ngo bagira inama. Abajya bagabo bose bahajye ko banowa ngo bagira inama bose baraterana ngo baravuga ngo nyagira uvuga ijambo. Bamwe baravuga ngo Nowa yaratubwiye ngo imvura izogwa. Barabazanye ninde muri mwe babonye imvura ni iki? Bavuga ngo bagira inama ngo baravuga ngo Nowa yoba yasaze. Ni umusaza yasaze. Nimureke gutekereza ibyo twaravuga. Nowa akababwira ngo Uwiteka ni wabibwiye. Reka Uwiteka wowe tubwire gusa iyo mvura izova. Reka dukomeze twinezeze nta mvura izogwa. Haleluya.
ngo igihe kirashika imvura ngo ibanza kugwa bukeya ibanza kunyanyaza baravuga ngo yamvura iraje bama yamihita ubwo yamihita bama no wawe sohoka yavuyemo yewe imvura yahise amaze ngo ijuru risa niritobotse ngo Imana itubora amariba imigezi yo mu kuzimu niyo mwijuru amaze ngo abahungu bazi kwiruka bariruka abazi gushona barashona bararenga ibiti amazi abasangayo arabakonkobora bose arabamara Nowa ngo aratuza n'abakazana semeni amen umukunzi we yamubwiye ibizoba imyaka 120 muzi yuko abakunzi be Imana izazo zitubwira iby'abana bacu abuzukuruza bacu mutararongora mwebwe mutararongora Imana izoze vuga ngo uzobyara abana 3 cyangwa 5 bazitwa gukena gutya abana babo munyemere muzabwese haleluya turafite assurance y'ubuzima bw'abana bacu kubera ubusabane twabaye glory iyo ndimeze ngaho ntabwo ishobora bikagwa n'amacumu cyangwa imiheto bitabaye nawe ushobora kwitanga imbere kuba inshuti y'Imana uwe ufite assurance y'abana y'abuzukuru y'abakazana bawe tuzi aho bari bajya bazotwara barakobwa bawe n'abahungu ariko kubera uri inshuti y'Imana Imana izovuga ngo uwera n'umudamu akunda uyu mudamu kubera urukundo akunda reka muhuze nawe n'undi mudamu akunda uwo mudamu akunda afite abana nawe base basengewe reka mpuze bano bantu iyo nimeze nk'abantu ntabwo ishobora kuvuga itakora nikangwa n'amacumu cyangwa imiheto itabaye nawe ushobora ariko muranezerewe ndebera ukwegere ko asinziriye umuzamu aje hanze reba ko asinziriye mubwire ngo hanze hari kibanza cya nuko rero muraka ndabakarorero kamwe karorero kabaye iwacu uruguru muri Kongo mumvirize umudamu umwe muri gikazi ko murazumva yaragera igitaramo abandi batazi wakavuga mu ndimi apana za double sense ngo nabara indimi original hari bamwe bataruzura n'umwuka wera nabara hari bamwe bazaguca ukamuva uyu muntu izindi ndimi ni bisimbisi mugabo hari abantu bataramye bakorereye amasengesho semeni amen umunsi umwe mugikorane mwumvirize neza iva mugikorane umudamu arahaguruka bariko baravuga muri Pentecost igikorane cya Pentecost arahaguruka umudamu yamasenga mu gisedo kukundu uyu Justine yosenga mu gishinwa akarorero yamavuga igisedo aho hari abasedo bari muri cyo giterane abasedo bafata ikaramu barandika arababwira ngo mumaze imyaka mwubaka ishengero iwanyu rikagwa barubaka ishengero ngo ryagera hano ku madirisha rikagwa rigwa inshuro 2 uwo mudamu arahaguruka arababwira ngo ni mugende mwubake rya shengero ntizosubira kugwa ngo Uwiteka niko bivuze haleluya nimekamaza murabako murumva bandi bakore abandi amajambo barimo nta nsaku oya bafite connect ku buryo bavuga igisedo umunsi umwe navuze iryo jambo ndahantu ariko ndigisha uwo mudamu ntawinzi mugabo yarankoze ku mutima umupapa umwe yamahaguruka aravuga mu ndimi aravuga ngo mama ndamuzi nase ndamuzi naho yabivugiye ndahazi wowe urashara umwana muto ivyo byarabaye mugikorana aho ndavuga kweli urakoze mutamu urakoze ko bisa aravuga ngo ndamuzi nase ndamuzi naho yabivugiye ndahazi aravuga igisedo acumvikana neza iyo umuntu yubatse ubusabane azabe inyishu haleluya azabi umusedo arabaza ngo ese uyu mumama yoba azi avuye iwacu baramubwira ngo nibuvira ntarahagera ibuvira apana muri Sweden nibuvira ntaho arahagera umugore yabaye connecte n'umwana iyo ndimeze ngaba
ntagishobora kuvuga itakora ikanwa n'amatu cyangwa imiheto itaraye ntawushobora kwitegeka. peza bya bindi wahaye umwanya munini wumve ko bizogusengesha mu gisento. peza ushyira ku munzani urabe bya bintu wahaye umwanya bizotuma usenga mu gisento. wowe bya bintu wahaye umwanya wose wamariye bizo n'igiswahili tuzogisenga. Haleluya. Muranezerewe. Wadusomeye ngo muri Yamosi yavuze gute ngo nta kintu na kimwe azokora atibi akabanga abaki abasabyi abakunzi be azobabwira ngo hano hari danger. azobabwira amakuru y'ijuru kubera baraziranye bafite connection nawe. Haleluya. tuzoryama dusinzire ntacyo twishura kubera turi kumwe na connection. Haleluya. Amen. babwira undi mukecuru zacitse. mugende bijya bintu byose byakumaze ubushuti n'umwana iri joro turabisiriba tubibwire ngo ntawe ubasha ufite ku buzima bwe. kurumva ukazosubira kuza ngo ndagusengera udasenga nzokoma mvyerekwa kandi sinzosubira kugusengera. ibi nzo gusenga pastor ugende nawe ugabanyije gusengera abantu badasenga. uzoza muberekwa nubona ntawe usabana afite mubwire abantu yo kuba kubusabana ngoma gusengera abantu batazabasenga. kurumva ngo mukozi w'Imana ngo ngawe ndebera wewe akurebere wowe warebye byari wewe gutsa warebye byari unuwarutse kureba n'agato mu pastor rero aze akwega ibintu abikwege. iyo umuntu afite connection ndaza kureba aravuga akababona ibyawe hakiri kare kubera hariho connection y'Imana. Haleluya. Amen. makuru nayo mukecuru hano mu Cyangugu naho udasenga hariho abandi bari kuri ku gicaniro wigire nabibwira amafiyeri usiga inzara usiga amaguru usiga usiga n'amatwi yasige. hariho abandi bari ko barasenga. hari abantu bitwaza ngo barasiga usige bagende bakoze baboze mwirirwa babogesha. hariho abandi bantu batari ko baraboza amaguru ahubwo bapfukamye. iyo barapfukamye ntibari ko baraboza. hari n'amakuru. iyo ntimeze nk'aba ntagishobora iyo ntari narayivuze hano umudamu bari ko barasenga babwira pasiteri Desire ngo nimuhagarike muri masengesho. Imana irambwiye ngo hari accident baye muri Malezi indege nonega hagarika ibindi hagarika imitwaro hagarika dusengera iyo accident. Desire ngo haguruka integekeye uyu mukecuru ataragera kuri Ikanombe ataragera hantu indege yururira aho hantu ahamenye gute abane bakecuru bazavangirwa uyu yavangiwe aravangiwe. ni musenge gusa musenge barasenga baricara. Sambi amakuru yo mu Rwanda televiziyo yabo ivuga amakuru Sambi pa wa mukecuru amakuru radio televiziyo iravuga ngo igitangaza cyabaye muri Malezi nuko indege yahanutse irimo abantu 70 nta muntu numwe wapfuye. Amen. Yo Desire rahamagara babakecuru yemwe igitangaza cyabaye ya ndege y'amasengesho yifashije. Oh haleluya. Amen. iyo dusenga iyo twubatse ubusabane tubera abandi ngishu abadasenga iyo muri Malezi buze bapagani ariko masengesho yawe akabapfa. Haleluya. Amen. ndabifuje ubuzima bwo gusenga ndabifuje kuba ku busabane n'Umwami tuza tubera abandi nyishu abandi bakanezerwa ku bwacu bakavuga ngo Mana ndagushimiye ku bwanaka nyambere kubera uko dusabana n'Umwami aduhishurira ibigiye kuba atubwira amakuru y'ijuru. urifuza amakuru y'ijuru sabana n'Umwami. dusome mu gitabo cy'itango cyo muri kuvayo mvuga ijambo rimwe dusenge. kuvayo
oya yema mbere yo kuvayo soma muri zaburi 106 umurongo wa 23 zaburi 106 umurongo wa 23 tiyagira umuntu usohoka ndimuve hanze mugume hano mwumva ubusabane ko murazumva tatani ndagutware hanze guje kwigorora uyigorora ibihe imana umva ijambo ry'Imana tatani zabiba ariho bibire no masebeka 106:23 sivyo gahiva kumihana 106:23 avote ba bituma ivuga ko izobahonya kandi bayarabahoneje yaba Mose uwatoranijwe nayo atahagaze imbere yayo mu gihengeri kugira ngo asubize inyuma ishavu ryayo ntibaho. Iyumvira Imana irarakaye mu ijuru, Imana irarakaye imaze kurakara undi mwana w'umuntu wabyawe nkatwe agahwami kubwo burakari Imana urumvisha kwanga ubwo busabane burareze. Imana yabwiye Mose ngo ndakwi bari abantu ndabica nta muntu n'umubaza wewe ndagukura mu ihanga aravuga ngo tubica niba ukeneye kubica banza wica jewe. Imana aravuga ngo ayahe ubushuti mfitanye na Mose ni burebure jewe nice Mose uvuze gute tubica bari abantu bakoze ibyaha ariko kubera jewe tibapfa ngo ahwamika uburake bw'Imana muri ubwo bushuti yubatse ubushuti kugeza igihe Imana ishavuye. Nasomye kare muhira akunaneze ira kumanywa nanezerewe sindahasoma reka bavuge Aroni na Miriyamu ngo bagize ishari ngo bagira ishari uriya Mose ko twosibere simene mama ishakabiki afite umunyamahangakazi umunyetiyopiya uriya mugore wiwe none ni gute iyo Mana izozivugana na Mose gusa twebwe genda uyibwire twebwe tituvukana. Bibiliya yavuga ngo Mose ngo yari umugwaneza kuruta abantu bo kwisi. Kurumva are ubu mugwaneza ngo yari umugwaneza kuruta abakobwa abantu bose bo kwisi nawe umugwaneza. Mose ngo nimuze cyo kubaza iyo Mana nyaho ndabasabye mureke kuntukira ubusa nimuze cyo kwibaza niyo gazimvugisha namwe nimuze muje kuyibaza ngo arababwira ngo se mwaje kugira gute harya ngo mwavuze gute Mose mwebwe muramuzi nimugira Imana mwebwe ni nijoro muryamye mu nzozi ariko Mose uyu muza makuru no mu rugo rwanje arahazi. Bibiri nasomye aravuga ngo Mose ngo azagenzura mu rugo azagenda mu rugo rw'Imana ni inshuti yanje uburyo azagenda mu rugo rwanje iwe ndamukiriza ukwegere ngo ndakwifuriza kugira ubushuti n'Imana. Hari igihe abantu iranzi bashobora kukwidogera bakakwikorera batazi ubushuti naho uko kukwikorera nizo ngorane zabo. Ngo Miriyamu yamatonda imibembe ubwo aravuga ngo kwanza Miriyamu we genda hari nyuma y'amahema iminsi 7 uri hari ayo ibyo mibembe nuko mwidogeye umukunzi waje jari Mose mwebwe muzomvugana namwe mu nzozi ariko Mose ngo tuzovugana akanwa ku kandi tuzovugana akanwa ku kandi kubera iki yarubatse ubusabane bwe n'Imana. Mu gitabo cyo kuvayo 34 dusoma umurongo 29 34 glory Benedata ndafite nkundagira revolt igihe cyose ndasenze ngomba kwibyaza umusaruro kuko mfite isezerano mfite isezerano rivuga ngo izodushumbusha imyaka twamaze inzige zisanganguye izacu. Iyo ni isezerano ryamyeho ndariryamyeho igihe ndasenze mfite Imana icyizere kuko izoshumbusha. Ndamukiriza ukwegereza Imana igushumbusha ibihe watakaje. Imana ishumbusha mfite Imana itabara abayo gusezera twumva ndangurura amaso utangariza abafite imirima n'abandi bashaka kwiyahura mfite Imana itabara iyo dusezera twumva mfite Imana itabara abayo
dufite imana zishumbusha ibihe wa mana we. Mana we dusenge. Umuntu wese bwira imana ngo mana we nshumbushe. Mana yanje we nshumbusha mana. Bwira imana igushumbushe. Bwira imana igushumbushe ibihe byawe watakaje. Mana we ari ibihe byacu satani yatwibye. Satani yaratwibye mana yacu we. Yaratwibye ibihe byo gusenga. Yaratwibye ibihe byo gusoma ijambo ryawe. Yaratwibye ubusabane bwacu nawe. Yaragiye yaratwononera ibyacu. Dushumbushe muri no joro mana. Dushumbushe umunezero twatakaje. Dushumbushe amahoro yo mu mutima. Dushumbushe ibyacu byibwe mana. Dushumbushe amafaranga yacu yibwe. Dushumbushe haleluya. Uzudushumbusha mana we. Orebo. Mana yacu dushumbushe kwe. Mana we udushumbushe wa mana we. Udushumbushe mukunzi we. Udushumbushe mukunzi we. Udushumbushe mukunzi we. Udushumbushe ibihe byacu mukunzi we. Ya. Dufite imana zishumbusha. Oh haleluya. Bavandimwe munyemere mukazamura amaboko. Nta mukobwa utera haleluya imwe cyangwa zibiri. Amen. Iri joro umwami Yesu agushumbushe. Waje kurara ku birenge agushumbushe bwawe. Imana yanganirije irambwira ngo nimbukene ko rino jambo ryambara umubiri ibasha kudukorera ubaka ubusabane nanje. Nzaguha n'ibyo utigeze bishya mu mutwe yawe. Amen. Haleluya. Amen. Kubera ikindi umwami. Amen. Umuntu n'umukunzi we azamenya icyo akeneye akamuha n'ibyo atamusabye akamutegura amagifti. Kubera iki? Kubera urukundo amukunda. Kubera iki? Kubera urukundo amukunda. Wasomye 34 umurongo wa 29 havuga gute? Kuvayo Mose amanuka uwo musozi Sinayi afise mu minwe bya bisate byose biriko y'amabwirizwa 10. Kandi aho yamanuka uwo musozi ntiyarazi yuko mu maso hiwe haca ibibatsi kubwo bahora bakebukana. Yarazi yuko mu maso ye haca ibibatsi. Umurongo ukurikira. Aroni n'Abisirayeli bose babonye Mose basanga mu maso hiwe haca ibibatsi batinya kumwegera. Kubera iki? Kubwo bahora bakebukana. Yarakebukanye n'Imana kugeza igihe mu maso he haca ibibatsi. Hasa n'Imana. Barabazanye Mose none ko tatu bagafata ibintu bagashira mu maso. Mose ni ko bose kandi amakuru afite. Ko bamushira ibintu mu maso mutagenze gute? Ngo mu maso wakora akayangana ubwiza bw'Imana. Oh haleluya. Ndakwifurije buno bwiza muvandimwe. Ndakwifurije buno bwiza. Muri kino gitondo ndakwifurije buno bwiza. Semeni amen. Umwama kwambika umutamana w'ubwiza. Bavandimwe tuzogira amahoro nitwubaka ubusabane n'umwami wacu. Hari umudamu umwe wiriye wacu wundi numvisha amakuru numva mana abantu wini ibyo wigira byose muri Kongo hari abagore basenze amakuru yamenye umwana we aramubwira ngo agiye kuza amashuri i Burundi kubera iriya nta amashuri yari hasi cyangwa na university. Aramubwira ngo none giye kuja i Burundi unsengere mama nyina agenda mu butayu umugusenga. Imana iramubwira ngo kubera urukundo ngukunda wa mama we umwana wawe agiye kuja i Burundi kandi azoba mu gihosha. Uwo mugore ntazi habe ntaragera no kwitwana ntazi amakuru y'idwana azoba mu gihosha. Niyo karite azoba mugenda wewe umuhohereza azogenda ahure n'umuntu uzomupangira imyaka yose azoba mu Burundi. Bene data ni igitangaza cyabaye. Uwo muhungu yaraje afite ari kwitoroshi ari kwijambo rya nyina. Bamwe baramanutse barara hanze barabirukana bakiramu. Bamasoma ku makara abandi banutse ku makamyo aho bagera kuri banyina wabo bakama bakinga imiryango ntitukuzi genda ujiriya ntitwagutumiye. Uwundi we yaje kuri mayerekezo ya mama we yamamubwira ni quartier aha apana mu Buyenzi apana yamamujana neza mu Gihosha. Ariko umuhungu yarambwiye numva ndataka mwami bavandimwe mureke tubaka ubusabane n'Imana yacu. Abana bacu bazonezerwa, abana bacu bazohigwa, abana bacu bazovuga ngo Mana ndagushima kumvuka muri uyu muryango, ndagushima kumvuka muri uyu muryango. Haleluya. Iyo twubatse ubusabane n'umwami n'abakobwa mwe arabakonekita n'abagabo bazima. Ntabakonekita n'imborerwa zo ngaho zamayibo, abakonekita n'abagabo bazima. Ukazugira fiere ukavuga ngo wagera mu Mwanza uyu no mugabo waje ukazugira fiere kumwerekana.
Munazi ko ari umuntu Imana yoheza umugabo akazagira isoni zo kumubwira ko ari umugabo wiwe. Niba benshi atagira isoni. Ariko dufite Imana iyo wubatse ubusabane nayo iraguha. Ari jambo nako nigisha hano mvuye. Nako bari bamwe undi bigishe. Nako mbigisha hejuru ya Timotheo. Hari jambo Paulo yabwiye Timotheo ngo kwizera kuri muri wowe kwatangiriye muri nde? Muri nyogokuru. Muri nyogokuru. Nyakuru wa Timotheo yarubatse ubusabane. Arabyara, abyarira mu busabane. Abitransfera mu mukobwa we. Umukobwa ararogogwa. Azara Timotheo. Murumviye iyo generation. Nta mufumu nta ndasago. Ntaki. Ejo narababwiye ngo abantu umuntu bazamukata indasago mu mugongo akama yambara udusengere mu mugongo n'indasago. Kurerekana indasago ngaho. Ugire ko gukata umugongo use kandi uyerekana indasago ngaho. Nuko rero ndabifurije kuba ku busabane n'umwami. Haleluya. Mureke mbabwire abana bacu n'abanyamugisha. Abana bacu n'abanyamugisha. Kubera iki? Abavyeyi babo ko barumva ya majambo. Kuko ubusabane bwacu ntabwo umva ndababwire bavandimwe naho umwana wawe yabadakijijwe. Naho yabadakijijwe. Kubera wowe uri hano. Semeni amen. Amasengesho yawe Imana kizoguhemukira we. Haleluya. Oh, Imana tizihemuka. Yitwa ndihemuka. Oh, haleluya. Narababwiye umuhungu umwe yakaza mu kabari akabwira babo mwebwe banyuko ngabari hari hakurya. Umva mama bakazaso n'abandi bahungu ba mama wanyu ngabara ko baramwe na papa wanyu. Jewe mama wanje araryamye mu karasengera. Mwebwe nzobata muri kano kabari. Nzobata muri kano kabari. Kitse mama wanje ni unyugura umuryango. Mama we ngo yarabwiye umugabo wiwe uriya muhungu wanje tukamushwanira. Reka jewe ngo ndakora operation. Ngo ndakora operation. Haleluya. Ariko jambo nkunda kubabwira rya Filimoni. Muzompabwa kubwo amasengesho yanyu. Uriya muhungu wanje zomuhabwa bwo gusenga kwanje. Akaza yaborewe nyina akamurengeza akamusha ku gitanda akamwambura ibirato yaheza yamara gusinzira agafata Bibiliya akava ngo abapfa yumewe umva Imana bamuhungu mwiza we. Imana yakumpaye kumuhisha. Bibiliya iravuga ngo abana n'ingabire uhora batanga. Uri ingabire yanje umva kandi umugisha uhora batanga nta mubabaro aho nyina akavuga ibyanditswe ntazavuga amajambo bene yanga urumva ngo urabona kibirenge kizimango kibirenge kizima kumuvuga ibintu biri aho ngaho by'ikigamba ukegeranya ibyo wumvishije ukava ngo Mana ngo muri kantike avuga ngo ukasoma bakantike. Haleluya. Semeni amen. Amaze igitondo kimwe ngo wa muhungu abwira babo ngo yumva abwira ngo aha telefone nyina mama duva umutima wacu ukeneye Yesu. Nyina tanga uvashizemo akamubwira muri ya Ezekiyeli ngo yewe amagufa yumye we. Yewe amagufa yumye we. Umva Imana. Umva ijambo ry'umwami. Uzaba umukozi udasanzwe w'Imana. Isi iragukeneye. Amahanga aragukeneye. Muyabwiriza ubutumwa bwiza bwawe. Oh, haleluya. Nyina agasiga ryamye. Kamureka. Gacha mu gitondo mama nta bihumbi 10 mumpa mama akamuha 20. Yamusaba 10 akamuha 20. Ndaziguha ariko ndazikoreraho. Kabanza akazisengera. Kubw'urukundo rutangaje nyina yamweretse. Amaze bamuhunga arasa. Asezera ababara mwebwe. Mungane musiga yavuyeyo n'umukozi w'Imana adasanzwe. Kubera nyina yari ubasa ubusabane. Akazavuga Mana we. Abana ingabire wavuze ngo izi ni ingabire waduhaye. Tuzivanga ngo n'umubabaro ndabyanze. Haleluya. Nta muntu wubasa ubusabane n'Imana abana bibapfa n'agahinda. Oya. Abana bacu nta gahinda. Abana bacu nta mubabaro. Haleluya. Ibisekuruza byakera ko turasha umurongo waruje. Nta bubasha, nta mugabane, nta n'ikibuto. Haleluya. Ari ikintu nasonye mu gatondo. Yagira revolt. Nasonye makuru kuri BBC. Ndavuga Mana ibintu nibiki. Bavuze imiryango 10 itunze ku isi. Imiryango 10 itunze ku isi. Imiryango. Ndareba imiryango hano. Yewe. Imiryango 10.
bakavuga ngo hari umuryango umwe ufite miliyaridi 423 nayifashe mu mutwe z'amadolari, apana z'amarundi, z'amadolari muryango. Abandi 300, abandi 400, abandi 80. Bakavuga ngo aya mafaranga aba ni ibinyejana 8, amageneration 8. Ko muravyumva? Generation 8. Twebwe abantu bashaburanira amakaratusi, abandi ko baratemana, abandi ko baricana, abandi ko baraharura amageneration y'amafaranga. Twebwe abantu bashatemana ngo hariya mu mugamba abakaratusi gusa, ukamusanga ndi muvugana n'abandi. Wewe ko muraburana ivyo abandi bafite imiryango y'amageneration. Iva nabwiye Imana ngo Mana ko somye aya makuru ntabwo ari ntabwo ndayasomeye ubusa. Hari amakuru menshi ndasoma, ariko aya nayitondeye neza ndayakwega ndayasoma buri umuryango sanga imwe ntikishijwe. Twebwe twahizaga muri Kristo. Aya naho bitaba byarabaye ku isoko jewe bigomba kuntangiriraho. Kurumva nyoko usinzi mama nyumvise nimba Iva abo bantu twebwe naho twebwe ko tugomba ko Imana kwigomba kuduha umugisha kuya duhezaga imyezagiro yose ya no muri Kristo ye bavandimwe nitwuba ku busabane n'umwami taba mo inani Olivier tugomba kugira amageneration abana bacu bakazava ngo basokuru bacu bari bazi Imana kandi Imana rero abahezagiye. Oh hallelujah. Tugiye gusenga kandi bijya byo gusenga ngo Mana ngurambona wawisinzira ko uje hanze tuduteze inani hano tugiye gusenga amasengesho tutigeze dusenga kuko tugomba kugaruza ibyacu. Satani ntabo basha afite ku buzima bwacu. Amen. Tamukiriza kwegera umuravye mu maso Imana igushoboze gusabana nawe. Itsinzira ari mutima wetu sa uzosubirana mu gikorane bari abacuranzi bari Simbazi ndagusabye uzosubirana Simbazi ko barakubita ukuntu none dusubiremo kwaza. Itsinzi ari mutima wetu sa mutima wanje tuza mu izina rya Yesu. Tuza intsinzi nitwaho bakubusabane n'umwami muri Karumeli hari umunsi tuzinjira muno. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Haboneka ibitangaza. Tuze hajya amasaha tuzire dutaye ku gatandatu ku mugoroba cyane. Nabajya bazaza gusenga hano bazagira ubwo kwinjira kudusohora nimba bazosengera hanze tamametse. Ko murasumba neza. Mureke. Hallelujah. Amen. Zabindi bikugize imyaka wa urizi kwabikugize dufite intsinzi. Yesu yazutse. Amen. Azobuzura n'ibyacu byacu. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Mama azobizura intsinzi. Ariko
byagenze neza no kumujana kumutakura zero babonere ndabasize ariko bakanda bafite inkuru nziza bizwa ko nshuti n'umwami azoduconnecta n'abantu dukeneye guhura nabo hari igihe iyo utubatse usabana n'umwami aza guconnecta n'abantu batarabaraho ugasanga mureke bababwire uraziga cyane urazi ko yubatse n'ubushuti n'umwami umwami akubwira ngo iyo mpuzu ntuyisohokane muri ville arakubwira ngo iyo mpuzu sigwawe waje kuyirangwa akavuga ngo ngira impuzu yawe kubera ko uri inshuti yanjye kubera uri inshuti yanjye kandi ushaka kumesha icyubahiro ntiwambara ihuzu iyi sigwawe iyi ni abantu bataramenya ariko wewe arakubwira haleluya kwijwi ryoro akubwira ngo haleluya iva araguconnecta n'abagenzi beza araguhuza n'abantu bazima ndakwifurije ngo Yesu aguhuze n'umuntu muzima amen muvande ndakwifurije ngo Yesu aguhuze n'umuntu muzima amen hano hantu hari rezo nanje nananiwe kumara nanje si jewe intsinzi uramukije ukwegereye umubwire ngo intsinzi irahari intsinzi ndaguhanuri hari umuntu wari waje hano ababaye umwami Yesu agushumbura amen intsinzi amen hari ibyiza haleluya haleluya ni uwo mukecuru asenze mu gisedwa nanje nzo gisengamo simani Yesu haleluya iranzi ngo azosenga mu gitaliyano haleluya haleluya uzawubaka ubushuti nta muntu wakubona yamara ikagushira hejuru hose uzawubaka iriya ukisonzeshereza iriya ukaryama hasi iriya hariya n'abashinga intaye kumutakura nigeze kubaho mu buzima bugoye kumutakura mw'abantu mama Odette nabaye mu buzima bugoye kumutakura umva makuru twari tuba hafi ya kasoko mwebwe ntimubona kasoko hafi
hafi no kubera kugira amafaranga makeya tukaje madame akavuga ngo reka tuje gusumira mu buterere ngo niho intorengo zizimbutse intore apana inyama intore ntimubwira ngo ni inyama kurumva ayo makuru to intsinzi kandi tuba hafi y'isoko tugaharura tugasanga amafaranga dufite ntakwiranye n'iyo soko hari iyindi soko yiyo ariko nagize ibanga ndabwira Imana ngo Mana ndafata Bibiliya ndasoma Bibiliya ndiyatura ko amajambo meza ndavugisha nigeze gusengera Iva we makuru nturayasengera uwitonde nigeze gusengera Proteman nta mahuzerari hari igiti gusa igiti kizira impuzu uraseka Jose igiti kizira impuzu cya giti ngenda kwikora ko acte prophetic Mana we ahantu hazuzura amashati Mana ico giti cyararenze nduwendugira cya kabiri naco cyararenze amen none gutahasa ngaho ukosi imbere we birenze ayo makuru jewe nta kintu Imana yampaye gubyo ntasengeye gusenga narasenze nkanasenga nkaruwa kavuga ibitavugika bavuga Mana ibi uzobigorora uzomenyegera ubigorora ndabikubwiye turi babiri gorora wewe uyo mwijuru hari ibintu zo gusenga ukavuga ngo Mana ngurabona kino ugashira ku rutonde hakaba n'ibindi udashira ku rutonde ukabwira ngo Mana ngaho wowe iyo ngiyo mu yero amenyagera ubiyarashe glory hallelujah tahererera hise ndabifurije kuba ku bushuti n'umwami iyo ubase ubushuti n'umwami agukonekta n'abantu bazima hallelujah agukonekta n'abantu bazima ugendana n'abantu bazima ubaho mu buzima wavyumvishije mahurutse intsinzi itangura ry'umuntu urashaka kuba ritowe itangura ry'umuntu itangura harimo gusonza harimo kuburanirwa harimo kwambara ubusa harimo kwangwa harimo byose harimo abiwanyu bakagira inama y'umuntu wapfuye ntumenya ko yanapfuye ukagira sino kubwira mwitangura kibagutumire bakagusuzugura bakakuvuga mu gisagara bakakubwira gute bakagira gute iyo nitangura ariko dufite Imana intsinzi ubagera umwe ngo uri umuhigo kurutana uri umuhigo uri umushitsi uri umuhigo kwashaka glory hallelujah mumva ndabakuru rero ndanezerewe cyane ariko nigitangaza itangura ry'umuntu shime rirashaka kuba rito ariko dufite Imana izikura kwitangura hariyo hallelujah amen nahoraga nja kuvuga amashimwe y'abandi arorera mu madirisha indirimbo
isengesho rya mbere, bwira Imana ngo Mana we, ndakeneye ngusubizemo inyota yo gusubira kuba ku busabane nawe. Ndakeneye kuba ku busabane. Dusenge data mu izina rya Yesu. Senga, isengere mukundwa. Isengere ntusinzire. Oh, Mana yanje. Mana yanje we. Ndakeneye kuba ku busabane bwanje nawe. Ndakeneye kubaka ubushuti bwimbitse. Oh, hallelujah. Mana we, ku rugezo rwa Mose yarubatse ubushuti kugeza igihe ahawami kubusha uburakari bwawe. Glory. Mana yaje we. Sifa kwa Yesu Masia, uimidiwe milele daima. Sifa kwa Mungu wangu wa ajabu. Sifa kwa Mungu. Mana yanje we. Mana we, ndasenze ngo umuntu wese uri muri aya materaniro ya rino joro Mana, turakeneye kuba ku bushuti bwacu nawe. Mana yacu we, Mana yanje we. Lari yabo cya gicuku kubyuka saa 9 kwirirwa soma ijambo ryawe. Mwami wanje we, ikintu cyose cyari cyaramuje gusenga, ikintu cyose cyagwanije ubusabane bwanje, ico nagisenyaguye. Senyagura iyo mpwemu ituma udasenga, iyo mpwemu, ico kintu cyagutandukanije n'Imana, ico kintu gutwara ubusabane bwawe n'Imana, ndashaka kugisenye data mu izina rya Yesu. Kino kintu gituma tudasenga, tudasoma ijambo ryawe, uyu mwuka mubi turawuranduye, turawukubise hasi. Satani nta bubasha ufite ku buzima bwacu. Twebwe iri joro, kino gitondo, duhisemo kuba ku busabane nawe. Oh, hallelujah. Mana we, Mose yavuye ku musozi, bene wabo bagafata mu maso. Yohana yanditse ngo sinkibita abagaragu, sinkibita abashumba, ariko nabise abana. Turagushima ko turi abana. Oh, hallelujah. Turabakunzi bawe, ma. Turabakunzi bawe mukunzi wacu we. Turabakunzi bawe Mana ya. Turabakunzi bawe malabo. Mana yacu we. Turabakunzi bawe Mana. Turabakunzi bawe Mana. Turabakunzi bawe. Wavuze ngo ntacu uzokorota ibiyakabanga bagukunze. Mana yacu, ndasenze natura yuko kuba ku busabane bwanje nawe nico kigiye kuba priorite y'ubuzima bwanje. Mana, kubana nawe, gusoma ibyanditswe byera, gusenga, kuririmba. Haleluya. Ingabire yanje wampaye igiye kubera abandi umugisha, igiye kubera abaye umugisha. Oh, haleluya. Kuba ku busabane nawe Mwami, niho harimo umugisha wanje, umugisha wanje uri mu kuba ku busabane nawe. Yesu Mukozi, uyimidiwe milele daima. Urakoze Mana yacu. Oh, haleluya. Bavandimwe, nimuzamura amaboko. Olivier Teraro yazibirisha ndakubwira icyo tugiye gusengera. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Isengesho rya kabiri, amasengesho abiri asigaye. Mwumvisha amakuru. Tugiye kubwira Imana ngo dushumbushe. Kubera Imana yacu ni umutuzi w'imbabazi, ateba kuraka agira ikigongo cyinshi. Tubwire Imana ngo Mana tugirire imbabazi, udushumbushe. Twaratakaje ibihe byacu nawe. Udushumbushe kangahe? Kabiri. Mana udushumbushe kangahe? Kabiri. Bene data, nimba ari akazi wategeza kuba warakoze, Imana igushumbushe kabiri. Dufite Imana. None uriya muntu pastor yatubwiye munaga, mwumva uriya muntu Imana itamukora gitangaza. Ibihumbi 45 by'idolari. Yega yayinde muhaye niyo twadusenga. Intsinzi
acte prophétique cyane kubera ko dukeneye gushumushwa kabiri nimuhaguruke ntubwire Imana ngo gushumbushe wicaye keretse urwaye kandi urwaye naho Bibiliya iravuga ngo umurwayi yaje kubashumba bamusiga amavuta herayo ndagusiga amavuta intsinzi bavandimwe mureke tutagarura sitatu ko Imana yo mu ijuru igiye gukorera itangaza sita wacu Helene. amen Amen. amen Imana imaze kutwereka inshuro nyinshi ko Helene azohagurukira muri amasengesho dutere haleluya zikirere ngami peresi tukubite hasi kubera Yesu yarazutse yazukanye n'ingwara ego yarazimazeho ego uburibwe bwose haleluya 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 intsinzi kubera Imana ari umunyembabazi tuyibwire ngo Mana we nukuri urazi ko turi abana ngo kurya umuvyeyi azagirira abana akagongwe ngo niko data niko nawe azatugirira abavyeyi baza abana uzobwira ngo ndagukubita muzambakubita uvuga ndagukubita inshuro 100 ariko kugira ngo umukoze rutoke bikahera muri aho ngo kubera yuko ngo kurya umwana umuvyeyi azagira umwana akagongwe ngo niko na data azatugirira akagongwe ndashaka kubwira Imana ngo Mana dino sho itariki 18 z'ukwezi kwa kane ngirira imbabazo nshumbushe Mana kandi ndagusaba ikintu kimwe sekrimwe gutomora ikimana gushumbusha ubwira Imana ngo Mana shumbusha buno buzima bwanjye bwo gusenga natakaje shumbusha aya mafaranga yanje yagiye shumbusha kano kazi Mana iyi mariage yanje Mana ubu neteza kuba mfite abana batatu Imana igushumbusha umugabo n'abana batatu ugubyara batatu cyari mwise uko nzo gushumbusha kuraseka uko nzo gushumbusha ubyaye abana batatu arukundi siba bihese haleluya tubwire umwami Yesu adushumbushe data mu izina rya Yesu senga bwira Imana igushumbushe muri uyu munezero bene data muri uyu munezero profita nana profite muri uyu munezero bwira Imana Imana iratunejeje kwe Imana yacu liyabo zela kotila bonde la glory bwira Imana igushumbusha bukunzi bwira Imana igushumbusha amagara meza igushumbusha ubwiza igushumbusha umunezero wagiye mu rugo rwawe igushumbusha ibitangaza igushumbusha amafaranga yawe yibwe Imana igushumbusha amafaranga yawe yibwe Imana igushumbusha imyaka umaze wicaye udakora Imana igushumbusha imyaka umaze udakora Imana igushumbushe ndakwateye gusumbushwa n'umwami Mana yacu we Mana yacu we Mana yacu we Mana yacu we Mana yanje we dushumbushe Mana yacu we dushumbushe Mana yacu we shumbushe imiryango yacu Mana shumbushe imiryango yacu Mana shumbushe imiryango yacu shumbushe umuryango shumbushe ubwenge shumbushe ushumbushe ingendo zivuga ubutumwa ushumbushe Mana connection ushumbushe benshi bizera ku mwaka basengera kanizera mabaru abanyamahanga Mana we ushumbushe imiryango ushumbushe mwami dushumbushe mwami